Karbi rong supi number 2 sarthe be arong along. Felicitation and awareness ajaime kepadopon. Nijang Karbi Anglong bitung rengthima constituency arlo. Karbi rong supi number 2 sarthe be arong ara chilang pet pen LP pen high school kacharli bom asomaratum pencil rubber lapen buhi kolom haihui kiron pon lancho takali HSLC lapen HS asatlang ki undun abang phu abang phiatum phan sitame felicitation ajaime kedeng pon lasonsi labangso amai long hadak arong arada tuma phan alohi sarpo atum pen osumaratum phan koson abidi pen se che than chimun nangjima lapen ke koson pen se quality of education ke wan nangji lapen jongsi quality of education wanji polotangte lo kachilang abangsi apor pa omuchot nangji pusi than pachini pon alohi sarpo aman peng pen gachitong dun rongkhang lem chairman mongol pe ward commissioner G2 terang assistant teacher nokbe English LP school vomu atar English ME school Gijendra na Donsing Rongpi President KLTA lapen kari sang hotom chitong dunse ingsam jin pen mai pachun pon dongka muka pen prenga Balmiki report news 18 difo Rongmen mangke sakhe biarong dak number 2 ka bang sepi bumota rias dolo labang lani tumrong mangke lapen arong saramen ke arong sarmen mangke longsing be nang ada sakhe berong long kadu ka pen don ko ando ji don ko taksi do ne tumrong don ko taksi do di nai tum pini la puson kopia thesi pini la puson felicitation program ke deng kono nile tum labang so felicitation program ke deng kolam thebangela lo nile tum ke mang mangke isiarong yang si cingthorji pulatang te toklang thebe nai toklang thek nangji pulatang te sinile tum dak mangke foundation da mission mate di lasikini mangke la te pas tum khansala nile tum ke hang gali rong isi la kachar li usoma doan lower class to higher class anile tum sepang rompet kan sila bangsa program angdilo nasi rong rupa cing thuneng bolote toklang thebe ning la posnile tum mangke toklang ke thegi phan mangsi la bangsu pini karcho mai sami ke deng kono la pen thirok tok mai sami nile tum ke deng ko la so ke deng konang ko alam thebangke la nile tum rong sona thak nile tum la bangsa program bi pini mangke rong sibe tan sibi mate di aposia rong tins dame kibi pon reble phan nile tum rat kar benglong rat pon sami nile tum mangke awareness ke piason sini tum la bangsa jai mi kan ke deng ko lapen labang so arong long bang kuan aba aphai si abang pu bang si matric ke pass high secondary pening det abang ke nile tum high secondary la pen matric ke pass bangke kado ko pangrompe do mangai bang krisi do asui nile tum rong pen pening bangke kapipia do nakom hek ta bonta lasela ke to kana anang bon pen nile tum pass eson si long pening bangke la pen la pang so long nile tum non hejong thala bi ke pass undum la sarthe biarong felicitation program la ngangli tum la pini kipi kono la tu kopi the kono la bang sorong la ini jasine ladak sarthe biarong karburang supi hawala long kuson na sai ki claim churore tu ni timiki tum han stame alang litum kithuro we kimia tum han aning kirum so sai ki claim bangke unasante arong tin sitame labangke claim bonsi kimi kusini lihin kan bangke udang la pela bang sorong long education tame non bang ke frans dam tang bang ke komplik la non bang ke thu bom lo la si hala ke dorde ko phia long na li tum pen kupine ke rab ni la pesona ni ke handle ma kerap dunji mane lage non hot ke sarkar pensiason tin sitame aki joy ke hormudo college long sitame non ke free admission nason sidolo lapen hek supi ke tum fan bang ke lage sarkar pen na kaprek our side do doctor char li fan stame engineer le char li tum han